Hello, welcome to my channel. Tini kana rogno blog video khai tong narong ni bagai ang boro thangnai tong chung kham tini rehearsal date miani mo video 27 tarik ni ang tini video upload khai bagai edit khaijak narok nugi mane ang boro thang tong rehearsal khaina bagai se rehearsal time tini jagana bumukha khama tui serang chak chas motha chung tini rehearsal khaine sini buskang ni general convention ni bagai edisi nigi amaga chung musamung srungna bagai thanglai tongo mongkhang aro tak sorgo sokbaijak onek sal blaba bagai bike thanai gang bacha kajak norok naitoni han channel lo kotol pheka subscribe khaidi like khaidi comment khaidi share khaidi ang kiste aro buthagai video kisa chak naga new year buthagai chagai tongo nongno phunungna bagai hang thamaro phunungnai kisa hapna asuk jota phunung manglak nagadi time rok video changna bagai time rok phun kring mamung tongo hapna bagai kicha musamung phunung mai chesta khane norok detno musamung phulna ne muchung khai 30 tarik october ni norok aro phainai mane gospel hatai dige convention general aro norok musamung chamung joto nukmanai norok phaidi na hebaidi norok bagai tabang thang dong bacha penang jite khaina dong ka gotap sung sopai bedung normally gora mo samung chung nalai tabu kisa sini dance master of jono musana bagai kicha mo samung jono phunu thongo jono phurengna bagai borok jono phunu bagai borok kisa chungja phunu chungna pura chung musana mo puru dance ne kono borok kicha sunu jarno ta chung musana bagai naitoni kicha micha naro an channel ko like share kori